Nniɣ-am kfan-tent Waɛraben, ih. Ccah deg-wen, ih. Ar Waɛraben, c'est pas tabou. D tin akken tala. I tala, tala n taddart, Ḥmed Aberkan, llant tlawin, ur ttqerrib ara ar dihin, ah. Yerbeḥ, ur ttqerribeɣ ara, yerna tella yemma, tella weltma. La même tmeṭṭut-iw. Ur ttqerrib ara ar dinna, ah. Ad d-iruḥ ccix ar lǧameɛ. D aɛerbub. I wihna? A wihna d ccix lǧameɛ, Ḥmed Aberkan, ah. Aslamak a ccix. Ǧǧemt-as i ccix ad yagem, ǧǧemt-as i ccix ad yagem. La, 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 a ddin Ṛebbi. Ḥmed Aberkan, tameṭṭut-is din, yemma-s din, weltma-s din, yessi-s dinna, ur yettqerrib ara ar tala, ccix lǧameɛ i d-iruḥen i ssaqiyat lḥemra wa d ddheb. Ad iwqem ucrur-is ar tala. Inɛel ddin Ṛebbi-nwen ma d kenwi d lɛibad. Vous n'avez pas honte? Ui, ma tɛeggeḍ aɛriḥ, meḥsub ccix lǧameɛ ad d-iffɣen. Ma temmuteḍ meḥsub ccix lǧameɛ ara k-iɣzen aẓekka. Ma temmuteḍ ccix lǧameɛ ad d-yawi taktabt, ma tɛeggeḍ aɛriḥ, ccix lǧameɛ ad k-yini d lmektub. Ma yerɣa uxxam-ik, Ḥmed Aberkan, ad n-yawi aman ad isexsi. Ma yella wacu k-yuɣen, ak ccix lǧameɛ ad k-yini d lmektub. Anwa xir? Ad Ḥmed Aberkan neɣ ccix lǧameɛ? Twina ddin Ṛebbi-nwen. A ccmayet, réveillez-vous! Il y aura plus de mosquées en Kabylie. On n'a pas besoin des imams. Akk leǧwameɛ ad uɣalen d les maternités. Din ara d-tarew tmeṭṭut-iw aseggas-a nekkini. Din ara d-arweɣ, ad d-rnuɣ tilawin nniḍen, ad dragiɣ, sɛiɣ lderwa, acḥal sɛiɣ lderwa nekk d aqbayli? Sɛiɣ lderwa ma wi 40, mačči rebɛa. Din ad awiɣ tilawin, a ccix lǧameɛ, a lqahra, lǧameɛ-nni lqahra, din ad d-terbu tmeṭṭut-iw. Ad afeɣ dinna tifremliyin, les sages-femmes, ṭṭbib, kullec. Ur ttafeɣ ara ccix lǧameɛ nekkini. C'est pas normal, ça. Wagi meḥsub, bon, c'est un sujet d amectituḥ, c'est-à-dire aṭas les intellectuels, ad twali, les intellectuels. Ama d-sɛa ismeḥsisen i ccix lǧameɛ, quatrième AM, c'est un intellectuel. Ad iẓẓal i teɣriḍ. Un ingénieur en informatique ad ruḥ, الله أكبر، الله اسمح لي، الله أكبر، تحية لله، زكية لله، الخبيث لله. Twina ddin Ṛebbi n yemma-k teɣriḍ keččini. Nni sɛiḍ niveau keččini. Yerna s-rnun i taddart, yeɣra yerna yettẓalla. Ad iẓẓan i yeɣra imi yettẓalla. Wellah ma yessen amek ara yeḍreg deg wass n waḍu. Wellah ma yewwet waḍu ma yeẓra amek ara yeḍreg. Ma l'est neɣ l'ouest neɣ le sud neɣ le nord. Ma yeẓra amek ara ibec deg wass n waḍu. Yeɣra, ih. Yeɣra. D leǧwameɛ i iqewwten la Kabylie, d leǧwameɛ i ɣ-ifkan axeṣṣar, d leǧwameɛ i ɣ-yeǧǧan ur nezwiǧ ara armi 43 ans, a ddin Ṛebbi. D leǧwameɛ i ixedmen axeṣṣar, rran tilawin cwaṭen, zaniya, hada, tilawin, ḥader, cciṭan, yelli-s n leḥram, ad tkellex, tkellex, aya, dayen, ur zwaǧeɣ ara, zwaǧ, c'est bon, qqimeɣ akka a ccix, ruḥ attan ar ɣur-k a ccix keččini. Après rwant-d ccix lǧameɛ. Keččini qqim akken imir. Ɛelleq-it, ɛelleq-it i yibeccan. Err-it kan i yibeccan keččini.